Monsa chini Maisha News and Keep Karang phairang chibai kaimna supui bigiti. Aboni chu rau rwngano ni iti rau chu ematon ADC election tos sing changata. ADC election hi luk an hi atun ha, kun arbo lungai luk alum la janga hi candidate ngai chu nomination paper submit jonin atun chu jar bajar film chuma, jar bajar film chuma, door to door campaign in in kan sinin anu chu kho kho kan sinin chu war vela candidate ngai ardol ngai vote ardol ngai janga. Motong BJP dong tale Tipra Motha dong tong ile hi dol dol hi rally thonin anung otar, oking, naupang, nupang, upok, ulun peng la hi kho kho sinin chu ha ungwar tong. Inan hi rau ai muthaya election call ha lu ngan hi Tripura rau hi ahang lum sina, o simi honi lai kan khom ha hi Teliamura khak tang hin ha violence creation aja imai dinung hi hi killa bak mah kan hi adun jra chu violation create la chang maga kha hi khobor gotana hi la pui maga. Amo sinin hi kaini journalist ngai khom hi kai nung ha peaceful election chang thai ra to signin ajanga am to sinin ha peaceful in hum nani khom ha omau and the politics bayo, politics politics kan thuna nang ha kuno personal hi matter lalo nin anung chu abuni hi ril no ne ang kinom chu aimaton TTAADC election hi 12 tarik kan changata, 17 tarik chu result. Tinanga atika result hoyat atmo sarkar kan honga. 5 years chu complete chang taya Tipra Motha sarkar. Tipra Motha sarkar jonin hi tun hi election hi changata. Anan hi Tipra Motha sik mo sarkar sanoga mo BJP mo sarkar sanoga. BJP mo sarkar honga. BJP sarkar ai mo chang chu triple engine chang tia. Central kan BJP, state kan khom BJP, anong ADC kan khom BJP. Anong chu double development chang atte no. Double engine lengan hajika develop kai thotang te BJP tang tang anong chu triple engine ho anong chu kho khor ang at ni chu. Mokwa ha BJP kan tang mura tai hoi. Anong chu de Tipra Motha khom hi BJP ngai ha i fund pena pe mangai. Salary ngan bir dum jo mung tia. Anung chu hi lampui, PWD ngai te, anung chu DWS ngai te, hma chu TTAADC under kan maga department, hma chu state government under kan to. Hma chu state government na thura. Jodi fund kai nung pek swa chu, kai ni hangai pheng thu kai de, anung hi Tipra Motha kan ta hi rule thoi, ADC sarkar amar oi ngai. Nang te sadharon voter changnin, sadharon nagorik, Indian nagorik changnin ha, hi nuku chal dila tram dira northo. Nang to sinin ni future ai rohong jat. Nang to sinin benefit ai chang jat mo ni northo mo hi future to sinin norwa. Hamo chu thang tam ka hong taya hano chu ground report ni hong kai loka. Atung atram support, atram support mak. Hamo sinin ha hi 30 kila ba makan kam hi imitrang campaign chumloi jing o janga hi Tipra Motha tang tale hi BJP tang tang ai. Ano BJP tang tang 28 ta 28 seat ha kunin ha ADC ha BJP sarkar sem kai. De Motha tang ha 25 acha makle 23 jora te ha seat kunin ha kasik Tipra Motha sarkar janga. Tia, ano chu speech ngai hi ril dan on hi muthaya, ano chu abuni khom hi BJP le Motha dong ha campaign chumang hi rimil kan chu hi 20 kila bangma ADC constituency kan dongan hi rimil mirung koya, nang chu himarma iti hi CM, sitting CM Purna Chandra Jamatia, mati. Tini ang Tipra Motha Party ni wngwi 20 kila bagmani candidate. Candidate hisabe ang tini nirokni bwskango kobokmung narwgo. O motoi symbol o, motoi chino o vote rwui ano kwplai khaikha hinkhe chini bubagra kwplai wngnai. Chini bubagra kwplai wngkha hinkhe chwng joto Tiprasa kwplai wngnai. Chini mathai je tongmani rokno chwng mawani bagwi choba khaiwi chini phan teibo barinai. Chwng Chini ha, chini ha hwnwi sao. Boni simini ang cheng sini, joto chwng chini ha hwngo, kintu o ha oro tongmani 100-150 bosor to kajak le o para. Kintu oro para o kwbangma chini ha ni mwng kwrwi, nokthai ni mwng kwrwi. Hingke tini ONGC phaio, lama swnamnai phaio, nini tamo sini gas pipeline phaio, chwng khoti puron maya. Hingke chini Maharaja chwngno ha ni odhikar rwani bangwi je phro phro khorang chwrwi tongo. Hingke bono chwng loge ma rwnai, tabok boni boyes bo thik 50 bosor kaya kho, samung tangmani tabok no fit. Ma saphai, Purno Chandra CEM Maharaja ni netritwe ADC chalokmani borok lama khaya hin saphainai. PWD thani o department to state government ni thani o. Bo se omo lama khaibani bata. Chini oro kuno fund rohoya alada. Plus omo chini lama ya category khakjak tongo. Hingke twi seba roni bata DWS department khe state government borok roya. Current bo chini oro kaham khaiya hin oro ta twi baglai Molsom, twi baglai Kolo pura Uttor Bormura. Oro jaga o current bo kaham khaiya. Power minister sabo Bidyut montri Ratanlal Nath. Hingke bo si chwngno ba oro khaini nango. Nini PWD sani ro, Manik Saha ni ro, DWS sani ro, Susanto Chowdhury ni ro. Borok jodi chwngno kwbwi kwbwi ni hajak hwnkhe, nini ani amchai o development khainai hwnkhe, tini engineer no jao, twi baglai Molsom, twi baglai Koloi, nini tamo sini Luthur o thangdi, Agasimura Sotogungrai thangdi, tini ni lama khaini bagwi estimate khaidi, twi khaini bagwi bebosta khaidi. Engineer rokno dagi rwi rw khe borok ma phainai de ma phaiya. Borok khabrung no ma phaibaini jodi chief minister sakha hinkhe, jodi DWS minister sakha hinkhe twi ni bagwi phainai. Power minister sakha hinkhe current ni bagwi ma phainai. Kintu chwngno borok hajakya. Agartala o tongwi oro twi baglai Molsom twma khe tong, bai khe cha, twma problem tong, borok kunu dino siya. Tabuk boroni agent wngwi da Uttom samani hai. Boroni agent wngwi আমরা ADC দখল করব, জাতি উপজাতির জন্য সবার জন্য ADC বানাবো hi sai tongo. Hinkhe omo chini bagwi si, chini ha no dokhol khaini bagwi borok ADC dokhol khaigra nai. ADC dokhol khaikha hwnmani chini monkhat kwrwi wng thang painai. Monkhat kwrwi mane chwng tei khorang tisa manliya. Nini ani problem no kok salai manliya. Hanungte atun hi Amar Jamatia hi waino nin ha atak chu dur dur campaign athoya, hanung chu atak khom hi dur dur campaign atho sunga hi ima tiro me te. Khulumkha press media no, tini Thelakung VC under ni Satrai kami o chwng rally tei door to door khai tongo. Chini somorthok kwbangma Satrai o jebhabe chwngno somorthok khai tongkha, agami dino teibo oro jaga develop wngnai, je jaga ang bachai tongo, omo bo Itsoling kwtal tabukni bojakgo, jebhabe chini speaker sir Rampada Jamatia jebhabe tang tongkha, elakano develop khai tongkha, Modi ji jebhabe develop khai tongkha, agami dino dui double develop wngnai, state o, central o BJP, state o BJP, tak ADC o BJP khomota khaimani yagulono Satrai kami o teisa develop wngnai. Hambai. Do hanungte i inikon hi candidate murato hi message ai muthaiya, chongdan imo mipui ta sinin imo wa rat nung first imo ungkam changa te ha murata hoi thaiya hanung ju, hanung jika hi Malaysia News rojong ranto sinin le ranto sinin ki u hanung ju hajingan pemerta.